Banaskhaya benithembisile uba ngoLwesihlanu uzaba sempilisweni apha ekhaya. Anditsho? Apha endlini nekuhlala unaye lo mfo. Lo, uyabona le khala le, afuneka uhlala ungenayo lo mfo. Mamela ke wenza ntoni ngalo mfo ke ngoku namhlanje. Lo mfo lo uyamslicer abezi onion rings, abezi rings, abe round, ne? Umthi xa. Ogqiba kwakho umslicer mntasekhaya. Umfake up phansi kwenyawo, ne? Umfake up, umbophelele ngoplastiko nje. Manje uplastic nobunjani na? Umbophelele uthi ubophelele phansi kwenyawo mntasekhaya. Ogqiba kwakho umbophelele yanuka mos. Unxibe ezagawuse, zezagawuse ezisifumana eze-10 rand, ze-5 rand. Ufake igawusi zakho kumacala omabini enyawo lakho. Mna uqala kwami ukuyenza ke lento. Uqala ukwenza lento ngela xesha ndandigula kakhulu ndibuya pha kula ndawo ndandikhe ndanibasela ba ndandidliswe kuyo. So first thing yayenza ke kum xa imphilisa yandiklinisisu esi. Bendithi qho xa ndivuke ekuseni baleke ndiye toilet. Indraina yonke la poison nantoni iregulator yonke isystem yakho mntasekhaya. Ubone lo ndawo zabu ekseni uzuqaphela ba yephi indawo ezabe ibhlungu or la ndawo ikhawuleze yenzeke xa ubukhe walala nalomfo. Yenze lento mntasekhaya, sudlula iveki ungakhange uyenze lento phansi kwenyawo. La macebiso babesenze ngathi bawabile. Bemani besithi zi-ancient what zamanye amazwe zezethu nathi sizaziphila. Love and light family. Peace out. Have a lovely weekend.